I tīmata te hui atamira i roto o Tāmaki Makaurau i te rā nei, he hui tēnei e kitea ai te ahurea Māori me ōna painga katoa. Koinei te atamira 2011. Ko Te Arohanui Hawke tēnei, kei te whakaatu atu ki a koutou ngā whakanekenekehanga kei konei. Ko Ngāti Whātua me BNZ Bank, te Benki o Aotearoa, ngā kaiwhakahaere mō te hui nei. Ki ana he whakanui, he whakanui tēnei i a tātou te iwi Māori, ngā āhuatanga Māori, te reo Māori, ngā Māori, Māoritanga, ngā kai Māori, ngā toi, ngā aha rānei, aha rānei. Kua tau e atamira e whakahaeretia i konei. E kī ana te kōrero, mā te huruhuru ka rere te manu, Nō reira, haere mai, mauria mai ō huruhuru ki konei, hei whā, kia tae ēnei toa, ā, kia whai i ngā rawa. Kei a mātou he, he kete rīwai, he kete whakairo, he piupiu, he māro, he tātua, ngā mea pai katoa o te ao Māori. Ko te tūmanako ka tae mai te tini me te mano. He aha ngā pē pai kei konei? Te kite i ngā pirihimana and getting free stuff and the sticker. Kei konei ngā rōpū tōrangapū hei whai ngā pōti o te minenga. Ki te whai tūranga te Mana Pāri Kore oti te Whare Pāremata, he aha ō koutou wawata? Te tino wawata a mātou nei he kore utu mō te mātauranga, kore utu mō te te, te, te oranga. What we're after is we're wanting to clean up our environment, clean up our economy. What's in store for Labour this year is that we're going to keep New Zealand assets in New Zealand hands. Tēnei ahau kei te tū i mua i te toa rongonui kei te atamira. Oh, ko te kingo, tino ngako o tō mātou nei toa, ko te hoko i ngā kai Māori, ngā kai e rongonui ai te Māori, ararā, te hāngi, i roto i ngā kono, te boil up, Ngā ika, ngā kūtai me ngērā momo, momo kai o, o, o te whenua. Aroha. Kia mau ki te whakapono te Atua, waimarire. Hei apopo i te atamira, kei te tū ngā rōpū whakatangitangi pūoro pērā ki a Sons of Zion, House of Shem me Te Korokoro Tuia Ria Hall. Ko Te Arohanui Hawke tēnei, e mihi atu ki a koutou mō te karere.